Pandawa. Jadi ngayah. Jadi ngayah. Nah, pakai itu, Bejil. Ada. Buah nanas, buah marangan, buah kedondong. Ais. Titiang nunas tepuk tangannya dulu dong. Sing ikau kéné-kéné to cara toké, Bos. Oke. Cara toké kita kipak-kipak. Cang toké. Nyi céléng. Jadi Bang Walék. Da ci cema-cema aja, Cang. Ah, macam-macam. Apa pun dija raga ngatur ngayah. Dija ngatur ngayah di SMP Negeri 5. Oh. Itu ngawak-ngawak. Tuh, tepuk cang dini SMP Negeri 5, pura SMP nenen. Sing Betara, anu ini. Engkén. Betara berpendidikan. Berpendidikan. Bo SMP dah Betara. SMP. Iya, bo ben telung tiban, bo lulus SMP. Di SMA Kediri, bo ida lah. Bungut. Om Swastiastu. Wéh, gaya Gus tuh. Engkén. Om Swastiastu. Kéto to ada anak alit banyak gagasan. Tadi kata. Terus kéné gagasan. Aditnya kreatif-kreatif gitu. Kreatif. Bener. Engkén sing kreatif. Engkén tuh. Oh, ingat nak punyan gedang bentik duur beton. Dekorasi ada anda loncing ngawak-ngawak. Pasti punyan gedang tuh goloh ditu. Goloh engkén tuh. Yén sing goloh sing mungkin Pak Pecéléng ditu ngoyong. Pak Pecéléng, pecalang. Pecalang. Nang kéné nyaga apa dan tinggal pasti menék nak melaitnya. Cang bani dini ngaraosang kreatif doang kéngkén. Kéngkén tuh. Kan kepanitia dini segar-segar. Segar-segar. Merek es. Es. Es Kiko. Ci es Kiko. Ya ora ci es Kiko. Itu di kacang baru panitianya ada Kiko gitu. Tapi mula luar biasa panitia hari ini. Engkén. Wis panitia ini cepet, sigap. Sigap, sigap. Bener. Engkén maksudnya. Maro cang teko seret. Oh, maro ke ini. Pragina, Gus. Oh, pragina tak Oh, langsung ajak cang ketemu ngepayas. Ada tengah ngepayas. Maro cang kak, cepet sigap tuh. Kopi teko. Oh. Suud kopi téh teko. Téh. Oh, saking cepet téh. Maro kal jemak cang ben jemak ke panitia. Uli anji lamat ada. Bocah lamat. Sakéwala luung dini tawang ci. Kéngkén tuh. Hanya dini wedang ngelah merek. Ngelah merek. Merek né M. M. Nawang datang bulan tuh. Oh, M tengah mulang. Emon. Walék ci panitia kangwang ci wak ngayah. Mulos kéné paman. Né anget-anget alih ci. Kéné, kéné bo dini anget né. Anget, anget. Anget tor. Anget tor, becik. Apa ben dini ngaturan ayah, atau Engkén. Atau ngawak-ngawak. Sing dadi ngawak-ngawak. Sing dadi ngawak-ngawak. Apa mekas dini alit-alit penting apa dampia. Oh, mau bagi-bagi tongos tuh. Mau bagi-bagi. Jadi muka alit-alit. Ah. Turin alit-alit itu nyang masa pertumbuhan. Masa pertumbuhan. Tumbuh uban. Itu. Wah, tadi ya. Di masa pertumbuhan. Ngawak-ngawak. Sing dadi ngawak-ngawak ya, aku. Sing dadi. Ini nak odal ulang tahun itu Betara jadi tawang. Ulang tahun. Men. Ulang tahun tuh bahasa Indonesia nih tuh. Oh, bahasa Indonesia. Ah, neneng apa dane? Odalan. Odalan. Di Banjar apa nih? Hah? Oh? Di Désa Adat Kuaci. Ah, kuaci. Tapi kelaci. Oh. Keladi. Wih, cik ngajak timpal bensin. Oke deh. Ih, kene bareng aja ngayah mai. Liu ngajak pergi. Liu. Beta pun Ngayah lain liun né mai. Oh, gitu. Tahu bener. Win, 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 win. Pang lagi wajah ngayah gitu. Cil. Cil. Eh, itu Pak Ku di. Cil. Oh, liu dan bungsil. Liu dan bungsil. Cil. Eh, Pak Kamal banyak pesu. Hil. Dapan bungsil pesuang ngebat jait. Dap, dap, ngat. Ais, uyong deh, cak. Teh beras, teh beras, semangat cerah, ayah. Eh, cek nyapa kéngkén nih. Misi Bargo, Ci. Ais. Iki, Ci, kita depan-depan nih. Cék. Liu penabuh dadi pramuka. Adi kena. Ngemang koda liu. Sut, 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 sut. Enggo. Kenyam nak, eh. Tuh kéngkén selat bungut tuh. Sing dadi kasar-kasar, Men? Bungut, bungut. Men apa? Penyablokan. Ah, penyablok. Ayo kedék-kedék aja kau. Nah. Bang Ajang. Béh, ampun lah jani, ampun wah, toné ci. Basa mengui ci wah. Yé, mengui, yé mengui nak mula nungka-nungka basa. Oh, nungka-nungka. Yé, yé, misalnya yé, yang genap kan, ija tuh Tabanan. Heeh. Ah, ija, aja dané Tabanan. Oh. Danin Tabanan tawang ki apa? Apa? Mengui. Mengui dah ya. Mengui. Iya, di Google Map gitu, San. Anda sudah sampai Mengui, Mengui. Lek. Busan cilek lek bang Google Map ayak cingorto sih paling nasi kemu. Bingung, luar biasa, tepuk tangan dumun sareng sami. Hah? Itu rata-rata rengguang. Ada kelas itu. Kelas ingin. Kelas tembok. Nggih. Semeton Karangasem tuh. Engkén. Selat. Artinya gini, gumi di Kuaci. Kuaci. Kelaci. Kelaci. Dia coba Cinawang dini. Engkén tuh. Yé, dini gumi pariwisata, Bang. Pariwisata. Yé, saja. Yé, raga jani engkén cara bahasa, apalagi tamu beliau mai. Ah. Yé, tamu beliau mai raga harus apa, tidak dikitnya harus bisa belajar bahasa Inggris. Bahasa Inggris harus bisa. Engkén cara itu. Halo, murah bahasa Inggris. Ada dia bisa bahasa Inggris. Yé, polos sajan sing tuh. Nawang karbit. Sesep deh nah. Karbit ora sesep nak. Murah bahasa Inggris gampang ada. Oh, gampang. Ada tipsnya tuh. Iya, ada, tinggal hilang huruf belakangnya aja. Oh, tinggal menghilangkan belakangnya. Ah, contoh. Contohnya bola. Bola. Hilang huruf belakangnya. Jadi ini? Bola. Aduh, Allah, murah bahasa Inggris. Buku. Hilang huruf belakangnya. Apa? Buk. Oh, udah duak-duak dini. Lampu. Hilang huruf belakangnya. Apa? Lem. Oh. Jendela. Hilang huruf belakangnya. Apa? Jendel. Ah. Itu tuh bahasa Inggris jendel. Telinga. Inggih. Hilang ka huruf belakangnya. Apa? Tel. Sing orang. Ah. Lebo jorok. Jadi niki dedane titiang sama sastra, ada sombong titiang. Baik. Iya, tadi tes. Tesan ci. Nah, pasing pocol cang edeng kebisan cang. Bahasa Inggris satu. Berapa, adik-adik? Eh, cini kewah mancang nih. Cini empo cek dando. Nah, one. Bahasa Inggris dua. Two. Dua setengah. Tugel. Polos, polos. Oh, bekerja. Cuwok. Bekerja maro-maro. Tumben. Bekerja ajak didian. Tuyuh. Bekerja ajak kurane. Tumplir. Oh, jelek, jelek. Matawi tur wari nyembah. Kenapa tulisannya? Asal mengorang jorok gitu tulisannya. Sok kenti. Iya, biyen deh cang jam remonto kebiasaan. Bebek, bebek. Oh, binatangnya nih. Binatang. Bebek apa, Dek? Sing nawang, oh. Hah? Dak. Oh, bebek dak. Bebek. Bebek dak. Bebek putih. Dak white. Ngejuk bebek. Dakep. Bebek makibu. Daki. Kalau bebek. Daksino. Bebek sing ngamah yeh. Apa? Bedak. Iya, jalan mulu. Hei, bahasa Inggris apa tuh? Iya, Pak. Cang bisa gitu. Iya. Bahasa Inggris hujan. Apa? Rain. Rain. Bahasa Inggris hujanan. Apa? Rainan. Iya. Jalan mulok itu bahasa Inggris sih. Bos polos, jani ada raga, ada raga ngaturang ayah dini dawang. Benar. Mumpung cang nu mesaput kasur. Mesaput kasur itu? Prai. Wai si prai. Alias tidak ada yang punya. Ah. Nyen nawang dini cang manjodoh nyen. Wih, cing alih jodoh, wih. Wih, warnan karpet. Engken. Pelangi-pelangi. Ada gitu. Merah, merah marun, samru. Bang nyelek kumin nah cuma ro. Wow. Geng. Tersepona. Ah, terpesona. Sing itu, sing. Engken. Rexona. Hah? Awak ada di sipah, ada aja. Eh, pacarnya? Bung, boh. Wah. Ini setot nih bungutnya. Sini ngelah tunang ale, Ci. Nah, ini celah tunang. Nih, nih sing lah tunang. Oh, tuh, tuh. Rambutnya putih tuh. Wow, expired, bos. Wah. Ci expired. Ngawang, Ci. Expired orang, Ci. Cen. Itu di bucu, eh. Bawa ada. Oh, ah. Tadi betul. Tenang, gak lemo nih. Baik. Tenang, ah. Mau nyeng kadang cap cicuk ke mana? Ya, Pak, ilih-ilih ya, Mak, ya. Bawa pengantin, Mak. Weh, ada Cina kolok. Oh, ya, saya nyaut, ada Cina kolok, pengantin, Mak. Onden, meh. Inggih. Ketenang sama Aa sini ya. Dada, cing rayu tuh. Inggih. Tak sakti tuh. Kengken. Ngelah aksara ong. Ong, inggih. Ongkop. Iya. Tenang, tenang ya, ada Aa sini ya. Wih, bungut ci Aa. Iya, cang Aa. Cang, ci Aa, cang. Ee, ci. Oh, wah. Siapa mananya? Ah, namanya. Siapa namanya? Mih. Iya, polos sajan sing ladan kone. Putu dane sing. Putu, kan? Putu sing nawang. Sekarang siapa namanya? Ah? Dewi. Oh, nah Dewi ya, Dewi aja ya. Minta nomor WA-nya nanti. Wah. Jangan WA. Oh, WA. Weh. Bagus warna bajune, kuning bajune. Ya, kuning, putih. Putih tuh. Oh, putih. Ah. Benar, cinta itu membutakan ya, sayang. Kau temukan sebatang rumput, Ais. Yang kau mau sebatang melati. Ah, aku tak mau cinta di mulut, yang kau mau cinta di hati. Ah, sange, sange, sange. Oi. Sange. Apa? Sarange. Sarang, sarang. Ah, nge nih. Nge. Sange. Ah. Pokoknya sarangeo. Ya gitu, Bang Cipatun sempat saya toleh jet mau Dewi. Pasti misi bungo. Ken. Ye. Saksikan toleh, Ci. Ada cici kan lah pantun gitu. Ya, nah, Ci, bisa, Ci, Halo, Mbak Dewi. Bunga itu jangan dipetik. Ah. Nanti langit bisa kelam. Engkaulah wanita tercantik, kurindukan siang dan malam. Bercanda, bercanda. Cang lah. Hai, Mbok Dewi. Hai. Bisa. Di sana gunung, di sini gunung. Hai. Di tengah-tengah masih gunung. Hai, artinya? Daerah pegunungan. Iya. Wah. Sekan nih dadané nih ngaji. Nawang ci karbit, nawang ci karbit. Inggih. Tuh besesep aduh cak. Ci barang nak yang nyesep. Yén mula Dewi demen tekén beli. Jén ko dong ortong gamal jén. Jén gamal. Sabar, jén gamal. Sabar. Barang. Jén gamal barang-barang. Yén mula Dewi demen tekén beli. Acik, né malu, né malu. Engkén? Sing. Nyak kan paksa apa? Gede. Ci maksa, ci mak. Yén mula Dewi demen tekén beli. Buka curhat Dewi né dina dibi. Yo, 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 DJ dén dia. Tuh ada liu nak muani. Nguda Dewi milih déwék beli. Beli pregina bondrés, kebobodo win merengés. Beli pregina bondrés, dua anggon ngilangang strés. Beli rauh meriki, dua ngalih ragan Dewi. Beli rauh meriki. Ngalih tresnané sujati. Ci monto kan pasti minggat nomor wa ya. Tuh, kita ke ci nomor wa. Sing cocok. Sing cocok kéngkén. Cewek zaman jani. Engkén. Bang ci lagu bahasa Bali sing mempan rai. Iya, maksud ci? Minimal nganggon bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Lagu Biyen bahasa Inggris. Biyen beci ngorang tak lu bébék bahasa Inggris tak Cina tuh. Sing, asli bahasa Inggris. Mana engkén? Judulnya Ever. Oh, uling judul apa bahasa Inggris? Bo jelas. Apple. Né percaya cang né. Tak lagu layah Ever. Ever. Oh, Ever, Ever. Ever judulnya. Judulnya Ever. Buat Mbok Dewi. Ever. Ever. Ai pelangi, pelangi. Woi. Lagu anak-anak apa sih anjing? Onyang seken ningah bahasa Inggris nih, pasti bahasa Inggris. Pelangi-pelangi. Itu kan judul bahasa Inggris. Jawa. Mbok Dewi, jalan mundur ketemu tukang kayu. Aku gak bisa tidur mikirin kamu. Cinjek, cik, pantun lah. Ih. Oh, pantun? Oh, pantun bisa, cik, pantun bisa. Saya bisa cang pantun. Ih, polos saja nih, cang. Polos-polos gitu, cang. Cek itu artinya jani gumi suba tenget. Oh, ba tenget nih, ba tenget nih. Oh. Ba tenget, tenget punya. Saja. Artinya ada raga dini di Jo, Klaci. Cakat Kediri. Oh, Cakat Kediri. Ya Allah. Cibuk kadang kebang cerita pulas. Tawang ci jani. Inggih. Serem. Serem. Iya, ada serem-serem terus pasti ada lihat. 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 Dan malu, cangkel mediasi malu. Mediasi. Mediasi. Wih, jangan Gus, kepetat. Weh, anak nih bos, senggol dong. Jak menyer kene. Weh, zaman pindah ada dong di tengah-tengah. Kate ada dong misi pipet banyak kenyir. Rayu, bob lo hidup. Ci aporan. Nih lu cang serius. Oh. Iya, kenyang malu lekap muni wat bohong. Aduh, dingin, dingin, mejiket lo. Misi. Mejiket. Kan orang ci mejiket. Tuh. Si, si, ya. Oh, kulit kan selem. Selem nih, selem badem. Ah, si, mediasi, tenang, ci, cang serius nih. Meditasi. Oh, né lo, né bobot. Aduh. Cek tahan nih, cek tahan, cek nih. Gitu tuh, nah. Deh. Damu. Ih. Keraung sini. Kerauhan. Aduh, takut dah ya. Kene, Bang. Apa mirip ada yen nak kerauhan? Yen nak kerauhan apa angkon cang kerauhan? Napi, napi? Iya, biyen mumuh melumuh. Apa? Apa mirip ada? Canang, canang. Canang itu ada. Kalu saja. Dico cang alih canang né. Dico ja pang maan cang kerauh. Ci, kéné nak. Pang cang ngidang nyap ngorang ci kerauh. Oh. Ya sudah sadar cang kerauh. Dico alih cang canang. Aduh, damu. Né, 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 né. Bunga ké kangwang. Kangwang ada, ada. Sugra roti tiang, tiang. Né damu. Napi malih? Apa mirip ada duur bunga? Duur bunga. Dupa. Tak bener. Ah, bodoh canang, canang. Ya, pas duur canang apa jani ada? Sahap, sahap. Sahap. Aing. Bener tuh. Wah. Sesari. Sesari kuang. Cicing apa pis? Aduh. Cang apa? Ini sesan. Iya, kéngkén nek kerauh milu nih. Iya. Mabalih cang kerauh. Iya. Hah? Oh, iya. Suksema, ping banget yang kerauh, bebok kerauh ya, ada yang ngemang ben. Ada teman, Mas. Ah, teman dapat, ada teman ya. Apa pis? Aduh. Apa cang 100 ya? Weh. Kuda, kuda, ada mau kuda. 100. Aduh. Ini, Bang, pas gedé nih. Saya cocok, Mas. Susuk malu di warung dajan. Ini, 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 kok kijo, kok kijo. Cang susuk. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Udah repot-repot manira bang apa susuk. Kén pis. Nih, nih Anggosari nih. Udah repot-repot manira bang apa susuk. Kau ngabung apa susuk? Aduh, ingal. Ini, ampun, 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 ampun. Terus, terus. Aduh, asap, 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 asap. Bib, repot dan tiba ini. Ke gijamu. Oleh, oleh dupa. Ngoyong, menang sada dupa roko kang wang. Iya. Nih lu. Polos kéné kerauh. Roko Marlboro, oh, sugih Betara. Aduh. Bisa rangko. Aduh, aduh, biyen kuangan, biyen, biyen. Tapi kuangan apa? Tapi sing hidup dah. Korek. Korek. Tuh, wénten apa korek? Ngoyong, ngoyong, udah repot-repot. Kan manira ngapa korek? Iya. Lah, kapan karo? Manira gitu. Yé, polos kéné nak kerauh dini nah. Yé. Yé. Mantren. Punapi malih niki? Mantren, mantren, malu mantren. Ngoyong, damuh ngoyong. Wah, sesari manira do. Mai apa? Wah, nang. Duang tali tunas nggih, Gus nggih, Gus Yan. Tunas. Oh iya. Iya dah. Ci kerauh sekan nih. Ya, apa? Sekan ci kerauh. Pang berat cang kerauh. Woi, jero mangku nunas dupa, saya kan sulat tiang. Uluk-uluk Ratu Betara, uluk-uluk tiang uluk. Uluk saya. Ci ngai-ngai ké kadéna sekan, ci ngai-ngai kan ci dini. Kéto bo jani cang nyontong kéngkén busan. Kéngkén to. Jani kén pantasné percaya, cén pantasné sing. Oh, nak liu jani saru kepingit jak kepingin saru. Pingit kén pingin saru. Saru cén pantas gugu, cén pantas sing. Angkalé raga agama Hindu cén pantas percaya, cén pantas sing, awal angkal raga agama rasa. Dah ngawak-ngawak baru dah kerauh ya. Bang sesari. Besegah bisa ada beguling jadi begandi tu. Angkal kéto raga jadi agama Hindu jadi harus dua memilah memilih harus memilah, dua. Memilih, menyaring. Ah, benar kéto, tepuk tangan nak dumun. Ah. Weh, nek pedalem jang lurko nih. Ci bisa ngejang roko, bro. Ayo, mula raga mau agama Hindu, mau agama rasa, sing dadi raga ngawak. Sing dadi ngawak-ngawak kéto benane intine raga cén pantas cén sing. Kisit malu biyen jang kerauhnya. Ci ulian apa sing duang tali nya mau pangan nang beli es. Minyak beli es ya sayangnya. Niki sayang situ. Iya, itu liu dia dong nah. Kutang bobok dewi nih. Enggak, enggak dua payu nah. Woi, lobo. Jani adone raga ngiring. Ngiring sapamargan itu. Dane Rakriana Patih Madri. Madri. Woi, inan paling sugih dini. Paling sugih. Di kepatihan. Bener. Paling baris. Paling baris itu paling bener. Wikan. Tangkil dane. Kan belum. Jalan, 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 jalan. Jalan. Aduh, aduh. Saksana. Sekan-sekan mancing kali tongos. Nak mancing. Bo prepare patih nih. Nah, negak-negak. Nah, negak. Ngiring dané Rakryan Patih Madri kéngkén ja sapatut raga nangkil. Benar saja. Inggih Ratu, Ratu Déwa Agung, titiang sampun.